BASF Farm Network on talude võrgustik Euroopas, kus BASF-i teadlaste ja põllumeeste koostöös otsitakse tehnoloogiaid, mis oleks keskkonnasõbralikud, jätkusuutlikud ja ühtlasi igapäeva tootmises põllumajandusettevõttes hõlpsasti rakendatavad. Siin Rannuseeme osaühingus on selliseid tehnoloogiaid juba mõnda aega proovitud ja soovime ka BASF Eesti meeskonnaga need tuua laiema publiku ette. Madis, oktoobri algus, põllutööd on enamjaolt läbi. Kuidas hooajale tagasi vaatad? Algul oli kevadel väga hirmutav see olukord põllu peal, et talv näpistas meid natukene taimi, et väga nukker tundus see kevad, aga lõppkokkuvõttes oleme väga rahul, et keskmine aasta. Väga hea. Sel aastal algas meil uus ÜPP periood, kus on keskkonnasõbralikus majandamises mitmeid uusi meetmeid. Osad nendest jõustuvad alles järgmisel aastal. Kas oma ettevõttes alustasite ka mõnega nendest juba? Me oleme juba pikalt jälginud seda keskkonnasõbralikku reeglit, et me oleme ise kogu aeg keskkonnasõbralikud tootjad olnud. Eks need tuleb kohandada nüüd uued meetmed, et osad teemad on seal natukene võib-olla võõrad, et tuleb kuupäevi võib-olla Eestile kohandada koos Eesti teadlastega. Et seal mõned nõksud on, et neid tuleks kohe reageerida, et omale põllumeestele liiga ei tehtaks. Millisel moel seda kindlustada, et need regulatsioonid oleks sellised põllumehele ka reaalselt teostatavad? No, tuleb koostööd teha ikkagi teadlastega ja reaalselt seda Eesti olu vaadata, et kõik tingimused, mis Euroopast tulevad, ei ole võib-olla sobilikud meie siin Põhjamaa oludesse. Aga Madis, üks asi, mida sa see aasta juba proovisid ja tegelikult juba varem oled teinud, on katsetused erinevate vahekultuuridega, mis nii maa peal kui maa all siis seda elurikkust ja bioloogiat natuke parandavad. Et lähme vaatame põllu peal, kuidas need katsed välja näevad. Ja, seal on imesid. Rannuseemnes oleme teinud väiksematele põldudele ja siuksest kaugematele põldudele, kus suurte masinatega peale ei saa minna, siuke taimede segu. Oleme valinud siuksed taimed, mis annavad ka tolmeldajatele nektarit ja tolmu ja mullale ka. Mullaparandajad on ka need taimed. Et oleme hästi palju segusid siia pannud ja siin konkreetselt selle 4 hektari suurusel lapil on 5 erinevat segu, mis jäävad ka 5 aastaks. Ja siis uurimegi siin, mis segud Eestisse hästi sobivad koos, mis mulda parandavad ja mis ka tolmu annavad tolmeldajatele. Ja siis ühte nippi oleme ka kasutanud Tartu Ülikooli teadlastega, kus siis kärbime kasvu ajal siis taimi ja nad õitsevad siis erineval ajal, et saame seda õitsemise aega natukene nihutada. Et siin on minu selja taga on üks huvitav segu Rootsimaalt, mis on BASF-iga koostöös tehtud siis üks segu variant, aga siin on nagu 5 erinevat taime, aga on ka erinevaid saksa segusid, kus on üle 50 segu. Ja siis neid me proovimegi siis katsetada ja uurida, mis need Eesti tingimustes vastu peavad, et meil vahepeal on ka talv. Talv võib neid ära kärpida. Et siin ongi üks veiste südamerohi, mis kasvab siis mitu aastat, et selle põllu peale kasvama saamine on natuke keeruline, aga kui ta kasvama hakkab, siis on siin väga suur potentsiaal just Korjala selle mesilaste juures. Et uurime ka siin kõike liike, mis sobivad korjalaks ja mis nektarit annavad. Et looduses on siukene väike auk, kus võilill õitseb ära ja rohkem loodusest ei tule väga palju nektarit ja tolmu, siis põllumeestel on õige aeg otsida see, kus külvata siis erinevaid taimi. Ja nendest taimedest tuleb siis kogu tolmeldajate liikidele sealt hästi palju kasu, et üks on kindlasti kodumesilased, aga on ka kõik see kimalased ja liblikad ja kõik saavad siit osa, aga seda
külviaega nagu erinevatel taimedel oleks siis vaja rohkem nagu teada ja uurida. Oleme siuksele väiksele katsepõllule teinud ka ühe siukse huvitava teadete tahvli, et see meenutab natukene mesilaste kärje kannu, et siin on ilusti kirja pandud ja QR-kood tänapäevase nutiseadmetega on võimalik see siis lugeda, mis siin põllu peal on tehtud ja kogu info on siit ka, mis liigid siin kasvavad. Et siuke infotahvel on kõigile avatud, alati saab seda tulla vaatama. Madis, aitäh, et sa katsetad ja räägid oma tulemustest ja meie proovime BASF Networki raames siis selle infoga teisteni viia laiemale avalikkusele. Aga sa oled öelnud, et sul on ka oma isiklik roheline unistus. Mis see on sinu ettevõttes? No, et see kliimaneutraalsus tekiks kunagi, et me esimesed samme juba siin proovime ja näitame teistele ka, et kuidas see siis võiks käia. Et esimesed sammud kliimaneutraalsuse poole, et proovime, kas see õnnestub meil siin Eestimaa peal. Et see võiks olla üks unistus, jah. Need reeglid on ka kindlasti olemas, aga kui siin hästi nagu mõelda ja oma ettevõtte siuke plaan paika panna, siis võib-olla see õnnestub. Et taimedega võib imet teha. BASF. We create chemistry.